maju dalam harta. Persilakan. Dipersilakan dulu. Saya fikir dalam gereja kita jarang cakap semoga maju jaya dalam harta. Ada tak? Tidaklah kau. Hanya semoga maju jaya dalam rohani. Betul tak? Betul. Kuat-kuat berdoa, kuat-kuat Alkitab, kuat-kuat berinjil, kuat-kuat bersekutuan, kuat-kuat ibadah, kuat-kuat puasa, kuat-kuat mendebar. Mana ada cakap semoga maju jaya dalam harta? Betul? Kurang kita cakap sedemikian. Kita lihat ini sebagai satu perbuatan yang kurang rohani, kan? Macam orang Cina dalam awal Cina kata kongsi facai, kongsi facai, ada kan? Ha? Tapi hari ini dalam firman Tuhan kita diajar untuk maju jaya dalam harta. Tetapi harta ini bukan di bumi, harta ini di surga, di bumi yang baru dan juga langit yang baru. Jadi saya ingin berucap semoga maju dalam harta. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu penuh dengan kesyukuran dan juga takut akan Allah. Kami ingin berdoa supaya Tuhan membuka hati rohani kami, supaya kita boleh nampak kekayaan yang Tuhan ingin kita ada. Kami ada. Ampun dosa kami yang sentiasa lupai akan kehendak Tuhan dan juga sentiasa lupai kehendak Tuhan, di mana kita lupa bagaimana kerja kuat untuk harta di surga, bukan saja harta di bumi. Kami berdoa supaya Tuhan memberkati, mengurapi, berkobar dan juga yang benar. Semua memperoleh kemuasan daripada Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Semasa kami kecil, kami sudah diberitahu burung itu mati sebab makan, hendak cari makan dan dimakan sampai mati. Orang mengapa mati? Rosak sebab wang. Ada orang yang rasuah, betul? Rasuah makan banyak wang. Nanti dipenjarakan. Contoh yang ketara yang kita lihat di Taiwan, kita lihat ada Presiden Chen Shui-bian yang ditangkap, dihukum dan dipenjarakan. Di Malaysia setakat ini kita ketahui Datuk Seri Najib Abdul Tun Razak, beliau dipenjarakan. Betul? Sekarang adalah proses untuk meminta maaf daripada yang di-Ketua Agung. Betul? Jadi kita semua orang secara umuman kita merasa mungkin sesuatu yang tidak enak, sesuatu yang tidak sesuai dijalankan. Betul? Betul? Kalau kita tamak dalam uang, mungkin kita akan losa akal. Ada mungkin kan? Abang, datang. Saya kasih kamu 100 million. Bagus kan? 100 million banyak tidak perlu kerja loh. Kalau makan dia punya interest, makan dia punya bunga, sudah boleh hidup loh. Betul? Tapi tolong saya ambil data. Mungkin kita ada kala kita losa akal, buat kita losa akal, betul? Ada mungkin kan? Ada mungkin. Tapi saudara-saudari kita dengar bayar ini di gereja, tapi saya merasa kita perlu ada pengetahuan untuk menjaga harta kita di dunia. Kalau kita ada uang yang lebih, mungkin kita membuat pelaporan, mungkin boleh disimpan, mungkin kita ada financial planning, kita ada profit, itu pun sangat baik. Betul? Kalau Tuhan berkati kamu ada banyak uang, mungkin Tuhan ini gunakan menjadi sesuatu uang yang boleh mendebar, mendebar kepada Tatika. Kita kudu besar sini, banyak kerja dapat. Mungkin demar kepada gereja sebab kamu orang mengikut Kristus. Mendebar kepada orang yang miskin, orang yang sakit, itu sangat baik. Kita melabur harta di dunia ini kepada ke surga. Bagus kan? Saya nampak, saya lupa. Ada kala saya lupa. Kalau Tuhan ada berkat kepada saya untuk mencari uang, ada salah kan?
pun tidak ada salah. Tapi yang penting adalah selepas kamu ada harta, ada proses mengambil harta, ada itu kehendak Tuhan kan. Wah, kerja sampai lapang belajar kan? Tuhan mau kan? Mau kamu kerja sampai kesihatan pun tidak. Ada orang macam ini kan? Ada kan? Tahu. Saya dengar, saya ada kawan yang kata uang berbuang dan kerja dari pagi sampai larut malam, ada beli dua rumah. Wah, sangat banyak yang berada. Kerja sampai kuat, terlalu kuat. Itu tidak Tuhan inginkan. Okey. Mari kita baca ayat suci dia. Jangan kumpulkan harta di dunia, kerana di situ gegap dan garang merosakannya, dan pencuri datang untuk mencuri. Kalau uang yang kamu ada banyak, nanti kamu lihat mungkin akan dicuri orang. Mungkin uang bagus-bagus nanti dimakan oleh makan oleh serangga. Ada mungkin kan? Pernahkah uang kamu dicuri orang kan? Pernah kan? Saya ada satu pengalaman. Saya punya voucher lebih kurang RM1,000 Malaysia, lebih kurang RM1,000 Malaysia saya fikir. Dicuri orang. Mengapa? Sebab itu masa saya graduate Bachelor of Master of Arts in Christian Studies. Sebab saya tidak ada tempat tinggal yang tetap di Taipei, sebab saya sudah pindah ke tempat lain, tapi saya menyertai graduation. Wah, saya mendapat banyak hadiah. Saya mendapat hadiah. Tetapi saya menyewa satu tempat di mana adalah open A punya. Itu tempat kalau kita guna itu internet, kita boleh lalu malam itu lagi murah lah, saya fikir lah, itu sangat sedia. Mana tahu dicuri orang uang. Mana tahu dicuri orang uang. Pernahkah uang kamu dicuri kan? Ada orang punya uang ada dicuri kan? Ada. Saya itu memang ada choice ni lah. Saya choice ni. Sebab saya pergi ke tanda, saya tidak simpan baik-baik saya punya uang, nanti dicuri orang. Jadi semua orang kita sangat beri perhatian. Ada pencuri datang tak? Uang mungkin akan dicuri orang. Saudara, di sini Tuhan bukan kata jangan kita kerja, kita masih perlu kerja betul. Kerja untuk membayar yuran. Anak perlu bekerja supaya boleh bayar insurans. Ada bayar beli insurans tak? Ada uang boleh beli makanan, betul tak? Ada uang boleh membeli ansuran rumah, betul tak? Ada uang boleh bawa anda pergi McDonald's sikit, kasih mereka sukacita, betul tak? Uang itu penting tak? Uang itu penting. Tapi di sini apa Yesus Kristus ini kata ialah, jangan kamu lihat itu uang adalah selama-lamanya. Itu sementara, betul kan? Sementara. Kalau kamu sudah tutup mata, boleh ambil kan? Tidak boleh ambil. Lagi pun ada satu risiko dicuri orang. Macam baju ini sangat mahal, ini baju ini kurang berapa ratus tapi satu hari ada mungkin dimakan oleh serangga. Ada kemungkinan mungkin akan pakar, sebab tidak ada yang betul kan? Apa yang paling saya takut ialah banjir berlaku. Kalau banjir berlaku rumah saya, mungkin ada risiko masuk air. Wah, itu banyak batang pulau, nanti berabuk, sudah rosak. Saudara sadari, tetapi Yesus kata jangan kumpul di dunia ini, tetapi perlu kumpulkanlah harta di surga. Masih ingatkah 3 perkara yang Yesus kata itu akan memperoleh ganjaran, yaitu doa, puasa, dan juga mendebat kepada orang lain. Sebab apabila kita membuat sesuatu adalah untuk Tuhan, kita akan diberkati Tuhan, akan memperoleh ganjaran di surga. Jadi dia kata kumpulkan harta di surga, kerana di situ tidak ada serangga, tidak ada gegak dan garang tidak akan rosakkan kamu, dan pencuri pun tidak dapat datang untuk mencurinya. Betul? Bisa kata RM10 boleh beli RM50 lah, boleh beli berapa peng. Kalau peng yang bagus mungkin 1-2 lah, boleh guna untuk beberapa semester, betul kan? Kalau RM50 boleh beri sekeping tanah kan? Tidak dapatlah, mungkin
satu inci atau 2 inci lah. Tapi itu tanah boleh lama, lebih kurang beberapa generasi. Kalau 50 ringgit boleh beli lagi apa? Boleh beli apa lagi? Boleh beli 1 jam makanan yang boleh cukup 1 petang 1 pagi untuk sekeluarga, betul kan? Lagi 50 ringgit boleh buat apa? Beli beras, betul. 50 ringgit berapa beras boleh beli? 20 kg dapat. Mungkin boleh kalau yang murah, boleh sampai 1-2 bulan lah kalau rumah tidak makan bayar. Tapi kalau 50 ringgit untuk melayani Tuhan, membawa domba yang sisa bala ke Tuhan, berapa lama itu hingga? Kalau kamu bawa 50 ringgit, kamu beli tolong satu orang, dia kamu ada benar-benar kekasihan yang mau ikut kamu, ikut dengan Yesus, lalu dia percaya Kristus Yesus, kamu lapor itu boleh hingga sampai berapa lama? Selama berapa lama? Selama-lamanya, betul? Kalau dia tetap ikut Yesus. Jadi marilah kita laporkan kita punya wang kata kepada surga, betul kan? Wang kita guna untuk apa? Kalau kita kata, saya kerja kuat, nanti saya ambil wang untuk mendorong mereka miskin, kasih Yesus itu saya simpan untuk orang yang miskin. Wang ini adalah untuk Yesus, itu ada untuk selama-lamanya, betul? Kamu doa untuk Tuhan, itu untuk selama-lamanya. Kamu membuat sesuatu yang baik, itu untuk selama-lamanya. Jadi kita boleh bandingkan, hati bumi itu sementara, tetapi hati surga abadi. Kalau di hati dunia ada negara boleh berosakan, ada serangan, tapi di surga tidak ada apa-apa boleh berusakan, tetap berlihat, tetap berada. Lagi harta di dunia akan dicuri orang, tetapi di surga itu tiada orang boleh melepaskan kamu. Masih ingat kan? Ada seorang yang dipanggil Alexander the Great. Ya, sebenarnya dia sebelum dia meninggal dunia, dia kata, kasih kosongkan saya punya, ambil saya punya tangan di luar kubur saya. Mengapa? Kamu tahu mengapa kan? Sebab dia nak beritahu orang semua, walaupun saya sudah lampak sedunia, tetapi apabila saya meninggal dunia, apa yang saya ada? Saya tidak ada apa-apa. Betul? Ini kita tahu, tetapi dia ada 2 lagi cita-cita kita yang kurang ketahui, yaitu 1, dia kata apabila saya meninggal dunia, kasih doktor yang membawa mayat saya berbalik ke rumah. Mengapa tidak ambil doktor? Sebab doktor saya boleh upah mereka dengan banyak wang, tapi doktor tidak dapat mengubati saya. Betul kan? Doktor boleh mengubati seseorang sebagai orang, tapi tidak ada sebagai orang yang tidak dapat ubati. Lagi dia kata, apabila mengkuburkan saya, semua jalan mesti emas, ambil emas. Apa yang dia ada cakap? Dia ada cakap, walaupun saya ada banyak emas, saya sudah dapat, saya sudah dapat, tetapi apabila saya meninggalkan dunia, emas boleh saya gunakan? Itu memang tidak ada. Jadi dia kata, janganlah buat pasah untuk kumpul semua ini, sebab apabila kamu meninggal dunia, apa pun kamu tidak dapat ambil keluar. Kita orang yang miskin, orang yang biasalah, tidak ada banyak emas, tidak ada million. Kita mau 1 million lah, kita ada tong emas yang pertama, 1桶金lah. Kita tidak ada, mungkin kita memang begitu kehendaklah. Tapi mereka, apa yang mereka cakap pun sangat betul-betul. Kalau saya meninggal dunia, apa saya boleh ambil? Lagi ke kerajaan akan tax kamu 30%. Kamu tahu? Kalau kamu ada 1 million, dia tax 30%.
Kamu orang miskin tidak perlu teks. Tidak kurang kaya ada teks. Teks baguslah untuk kerajaan buat perkara baik. Jadi kita lihat kalau yang di surga itu abadi tetap bernilai, tiada orang boleh curi. Kamu cakap ya, saya bayar rajin boleh injil pergi sini sana melayani macam kita melayani di gereja. Wah, mana ada wang? Mana abang cu ada kasih kamu gaji? Melayan melawat mana Kak Susan ada kasih gaji? Kak Susan dan Kak abang cu tidak ada gaji. Dia buat secara sukarela. Pastor yang ada di Kubah ada kasih gaji lah. Tapi yang lebih penting itu bukan saja gaji, dia ada nilai abadi. Tetap bernilai. Dia ada orang boleh curi. Lagi untuk harta di dunia ini sementara saja. Ada serangan, ada orang nak curi. Inilah harta suka berlawan dengan harta dunia. Mana harta kamu hendak? Ada orang hendak harta suka punya angkat tangan. Ada orang hendak harta bumi ambil tangan. Wah kamu masih ada satu dua yang berani kata saya masih perlu. Ya. Yang sekarang yang penting adalah bagaimana kita bertukar membaharui harta yang kita ada itu menjadi perhamburan dalam harta surga. Macam kita ada uang, memang kita perlu betul. Kalau tidak ada uang, mana boleh hidup. Tapi uang itu bukan kumpul selesai saja. Tapi uang itu mungkin ada untuk anak, untuk saudara mara, untuk orang yang memerlukan. Kita cuba macam-macam. Di sini dia kata apa? Mari kita baca sesama. Lakukan hal itu kerana perhatian kamu sentiasa tertuju kepada harta. Di sini kata apa? Sebab kita sentiasa memberi perhatian kepada harta. Hati kita tiap-tiap fikir adalah harta. Tetapi apakah perangai yang sebenarnya yang kita perlu? Sini kata, mata bagaikan pelita bagi tubuh. Jika matamu terang, seluruh tubuhmu penuh dengan cahaya. Tetapi jika matamu kabur, seluruh tubuhmu menjadi gelap gelita. Jika cahaya di dalam tubuhmu menjadi gelap, alangkah berkatnya kegelapan itu. Jadi di sini adalah sangat penting untuk kita menilai harta di bumi dan juga harta di surga. Kalau kata kamu hanya tumpu kepada harta di bumi, maka kamu tidak mau beribadahlah, kamu tidak mau berdoalah, kamu tidak mau melayani Tuhan sebab kamu fikir hanya harta di bumi itu boleh membeli penguasa saja. Tapi kita lihat orang yang kaya, mereka sangat kaya sebab kerja segala kuat, tetapi hilang apa? Kesihatan. Hilang apa? Berhubungan dengan isteri. Sangat-sangat sibuk sampai tidak ada masa untuk anak. Sangat-sangat sibuk sebab mencari uang. Untuk apa? Untuk kebaikan kehidupan. Tapi dia lupa rohani jiwa. Nanti dosa dan sesat dalam jalan. Maka kita perlu lihat apakah harta yang kamu hendak tumpukan. Saudara-saudara ini, ada orang tanya, Kak Noy, kamu sibuk tak? Sibuk tak? Apabila kamu cakap sibuk, apa maksud? Karena kita tunggu tugas sikit. Bukan apa kamu sibuk? Apa kerja kamu? Oh, itu penolong Chief Executive Officer. Itu Assistant Chief Executive Officer. Satu. Memang sibuk. Apabila kamu cakap sibuk, saya cakap, kamu datang berinjil boleh tak? Boleh. Kamu sibuk, apa boleh? Bagi waktu itu memang kita kasih tepuk tangan. Ya ada. Coba kalian apa masa kerja kuat dia? Tapi ada masa untuk berinjil. Betul? Itu ada coba lah. Saya tanya lagi, Kak Singin, bolehkah kita sama-sama melawat esok? Boleh ya? Awak pagi dan itu boleh ya? Boleh ya? Kamu ada masa? Ada? Wah, sangat baik.
dia sangat bebas, kewangkan masa dunia. Sebab dia lihat itu sangat penting. Betul kan? Sekarang saya tanya guru besar. Guru besar. Ada masa katakan kita persekutuan itu dapat hari Sabtu di rumah Kak Sinan, boleh tak? Boleh tak? Wah, ini guru besar yang sebenarnya. Wah, macam ini loh. Gambar macam semua jemaat di sini lah. Dia semua sangat baik. Dia semua mau ikut Yesusnya. Dia semua mau mencari harta di Tuhan sana. Dia gobang masa, tapi ada nilainya untuk abadi. Sampai. Tapi saudara-saudara, mengapa kita punya jemaat akan cakap saya rela gobang masa? Jam 7 pun ada meninjau. Mengapa? Sebab dia mata dia ada di dia punya mata macam berita. Maksudnya dia punya hati. Dia ketahui, berinjulan itu bermakna. Pastor panggil saya dia pergi berinjil mesti ada sebab. Mungkin itu kawan saya punya kampung punya orang. Saya cakap dengan dia bukan berasa mesra. Dia akan sama-sama pergi. Apabila kita berbuat sedemikian sebab kita punya hati, dicerah, ada terang. Kita tahu itu ada makna. Tapi ada orang kata apa? Dia kata, pergi berinjil, pergi mendebar kepada Tuhan, sebab kita dapat perinjilan, support mission di Afrika. Atau kata, saya kurang wang lah, mana dapat? Sikit-sikit pun boleh, sikit-sikit saya kasih RM1 loh. RM1 macam tidak sebenarnya macam benar-benar. Saya cuba saya kasih 100. 1/10 daripada kajian. Mengapa kamu rela kasih? Sebab hati kamu tahu, apabila saya kasih itu 100, Tuhan hati. Dan ada makna. Apa ciukan sudah mengapa tiap-tiap bulan kasih 1 itu 10 bersepuluhan? Mengapa? Sebab abang ciukan sudah sangat kaya, sebab pastor sangat kaya kan? Bukan. Sebab kita tahu kalau kasih hati pun sakit. Tapi mengapa kasih? Sebab saya ikut ajaran Tuhan. Apabila kita buat sedemikian, Tuhan ingati. Betul? Untuk mendapat ganjaran Tuhan. Bukan untuk mendapat ganjaran pastor Puan. Puji kamu, bukan. Untuk mendapat ganjaran Tuhan. Tetapi bukan saja ganjaran. Sebab kita menerima rahmat Tuhan yang begitu besar, kita mau cakap terima kasih. Betul kan? Untuk mengucapkan perhargaan dan juga untuk menunjukkan kamu benar terima kasih kepada Tuhan. Saudara-saudari, saya ingin memperkenalkan seorang geologis yang sangat ahli geologi yang terkenal, yaitu John Calvin. John Calvin pernah kata, hakikat kita adalah kilang yang mencipta dewa-dewi. Ada kilang yang mencipta Tuhan yang palsu. Di sini kata apa? Dia kata, janganlah kita tamak sampai kita mau kekayaan saja. Ada orang hendak kuasa sebab hendak mempunyai wang banyak. Dia kata, ini semua adalah kosong saja. Apa yang kamu dapat itu untuk kehidupan yang abadi itu kosong saja. Bukan kata harta itu kosong, tapi nilai ini tidak dapat untuk selama-lamanya. Dia kata apa? Janganlah apa? Dia kata ada orang yang memang cari itu sampai sangat-sangat hebat. Ada mau kuasa, mau uang, tapi ada orang kalau dia miskin, dia memang elakkan diri daripada miskin. Baik kan? Kejar rajin supaya kita tidak miskin pun baik. Tetapi apa yang untuk dicakapkan adalah apa? Ialah situasi manusia. Kita hanya mau kaya dan tidak mau miskin. Dan ada mungkin kita guna cara yang tidak bagus. Jadi saudara, untuk gereja yang penting bukan saja kita cakap saya mau percaya Kristus, tetapi saya mau menjadi murid Yesus Kristus yang mengikut firman Yesus. Yesus kata, harta di bumi akan dilosak, akan ada pencuri, tetapi harta di surga adalah untuk abadi. Mata kamu macam berita.
Kalau dia terang, jiwa kamu makna. Kalau kamu sesak, kamu dalam dosa, dalam sesat. Jadi ada orang yang ambil uang untuk membuat sesuatu yang baik, tetapi ada orang ambil uang untuk membazir saja atau membuat sesuatu yang jahat. Jadi uang baik tak? Uang baik tak? Apa? Uang baik tak? Apa baik? Ha? Apa? Berdunawi. Buat jenawi. Apa maksud jenawi? Duniawi. Oh, itu duniawi. Jadi uang baik tak? Baik. Baik, okey. Apa baik? Diberi makan. Boleh beri makan. Okey, sangat baik. Apa baik? Uang. Apa baik uang? Kita gunakan untuk yang baik dan kita seperti gereja untuk Tuhan. Okey, maksud saudari ialah uang itu boleh digunakan untuk Tuhan. Jadi pengikut Kristus Yesus, kita tidak duniawi, kita menggunakan uang untuk memuliakan nama Tuhan. Betul? Perlu makanan. Kalau tidak ada makanan, mana ada air datang ke gereja, betul? Untuk tidak dapat membuat sesuatu untuk Tuhan. Di sini John Wesley kata, jangan kita menggebu apa. Uang kita perlu, tapi jangan kita bersaing. Jangan membuat pertandingan. Wah, Kak Dok ya, dia kaya, saya orang miskin kok. Tiap-tiap hari saya tambah sama dia kaya, semua lawan sama Kak Dok. Boleh kan? Tidak boleh. Coba seperti kata apa? Seperti yang dikatakan oleh Kristus Yesus. Hati mata kita perlu tenang. Ada perintah, macam perintah. Mesti ada pemahaman yang betul. Bukan kita rampas semua ini. Buatkan diri bukan sebab ada uang. Hati-hati kamu hari ini gembira kan? Suka cita kan? Oh, sebab bank saya ada fix deposit 1 million. Saya sangat puas. Sudah saya kerja 10 tahun. Itu memang puaslah, boleh bantu kamu. Tetapi bukan saja itu puas. Tapi puaskan seorang menjadi seorang yang sangat tidak penting. Seorang yang tidak dikenali, tetapi disayangi oleh Tuhan dan diri sendiri. Ada orang dia sangat kaya, tetapi semua orang tidak suka dia. Kamu tahu kenapa? Kalau saya buat kerja dengan kamu, itu barang 10.000. Kamu banyak kaya lah. Tiap-tiap bisnes sangat bagus lah. Setiap kali buat 10.000, dia tahu kamu punya untung 30%. Dia tiap-tiap kali bayar kamu 8.500. Mau tak? Kalau kamu tidak mau, lain kali dia ada bisnesnya. Kalau kamu ambil, dia anggap kamu potong 1.500. Bayar saja 8.500. Boleh macam ini kan? Ada bos macam ini, oh, kamu tahu? Kamu suka orang itu kan? 10.000, nanti dia bayar kamu 8.500. 1.500 yang ada itu dia tidak mau bayar. Dia anggap bayaran separuh sebagai barang ke semua. Oh, dia mau kamu terima sedemikian. Kamu buat pun tidak macam hendak buatlah, sebab kalau tidak ada tidak bisnes. Tapi buat pun tidak lelah. Itu orang baik kan? Jahat. Tapi dia kaya. Dia kaya. Jadi ada orang yang sangat kaya, tapi setiap orang tidak suka dia. Tidak mampu cakap saja. Tidak mampu cakap sebab perlu dia punya bisnes. Jadi marilah kita pentingkan dikasih oleh Tuhan. Saya pernah dengar ini punya perkara apabila saya sebagai advertisement salesperson di Miri, di Kuching, ada satu bos di Sarawak. Wah, dia banyak pandai lah. Dia banyak iklan, kasih besar-besar, warna-warna, beberapa buka surat. Banyak dia punya bisnes banyak. Tapi setiap kali hendak potong kamu punya commission, dia tahu kamu punya commission, dia potong sendiri. Kamu ada bisnes itu? Memang tak. Tapi kamu akan merasa itu orang tidak jujur. Apabila buat bisnes sudah potong, nanti bayar lagi potong. Potong 2 kali. Itu memang tidak baik. Minta maaf. Saudara-saudari, kalau kita lihat, kalau kita punya dunia, kalau kita, apakah penting budi pekerti Anda kepada manusia? Jika nanti kamu dikuburkan sudah,
Adakah kamu ada legacy? Adakah jika kamu tidak pernah hidup, lebih baik, lebih beruntung kalau kita jalan dalam jalan Tuhan? Betul? Mana tahu kamu? Tahu kamu hidup lama atau hidup seketika? Tapi kalau kita hidup untuk Tuhan, ada makna untuk selama-lamanya. Jangan buli orang. Buli orang, kamu ada kebaikan sementara. Nanti kamu hanya ada harta di bumi, tidak ada harta di surga. Betul kan? Jadi sangat baik ini 1 Yohanes 4 ayat 15 sampai 17. Kita baca sesama. Janganlah kamu mengasihi dunia dan apa yang ada di dalamnya. Jikalau orang mengasihi dunia, maka kasih akan Bapa tidak ada di dalam orang itu. Sebab semua yang ada di dalam dunia, yaitu keinginan daging dan keinginan mata serta keanggohan hidup, bukanlah berasal dari Bapa, melainkan dari dunia. Dan dunia ini sedang lenyap dengan keinginannya, tetapi orang yang melakukan kehendak Allah tetap hidup selama-lamanya. Memang ayat suci ini sangat sentuh hati saya sejak saya membaca. Saya tahu ayat suci ini sebenarnya kata apa? Dan karena dunia ini memang adalah sementara, maka janganlah kasihi dunia, tetapi kasihi Tuhan. Itu bukan maksud jangan mencari uang mesti perlu, tapi uang yang kita ambil itu mesti buat dalam perkara yang baik untuk anda, untuk sesuatu yang baik. Jangan mengambil uang itu hanya sementara. Uang, kalau kamu ada uang tapi kamu buat yang baik, itu merambut kepada di dalam surga. Kalau kamu kasihi dunia, kamu hanya hendak kumpul-kumpul, tidak ada hati untuk mengasihi Tuhan, kamu akan tahu jiwa kamu sementara saja. Dan kasih kepada Tuhan itu tidak dalam hatimu. Macam saya pernah membeli satu saksi itu, seorang beautician Singapura, dia buat apa? Dia kerja kuat sampai dia kanser. Dia baru tahu apalah, apa patut saya patut tahu Pak. Dia kata saya tidak dapat hidup lama sudah. Saya sangat kesal. Tapi kalau hari boleh balik kepada hari pertama, saya akan kasih Tuhan dan juga membeli apa yang saya boleh. Jadi saudara-saudari, apabila kita kasihi Tuhan, kita mesti lihat kalau apa tidak seperti keinginan daging. Macam kita makan lebih itu juga keinginan daging. Dahulu kalau saya tidak membeli perhatian, saya gemboklah. Sekarang saya tahu saya salah, mesti jangan makan. Okey? Lagi keinginan mata kita apa yang kita lihat? Kita cuba lihat yang baik, dengan jangan berikut nafsu dan keangkuhan itu. Kita kata apa? Kita kata kita punya apa? Adakah orang hormat kita? Tapi marilah kita cari untuk dihormati oleh Tuhan. Dan kalau dunia ini akan lihat dengan keinginan, tetapi kalau kamu ikut Tuhan, ada untuk selama-lamanya. Betul? Jadi masa dan uang yang kamu guna, kamu tahu, adakah kamu adalah untuk Tuhan? Adakah kita ambil masa berdoa? Ada kan? Ada. Peter kata ada. Yang lain ada? Ada. Sangat kurang orang cakap ada. Kita ada kalau kita doa langsung, ada hal kita doa saja. Tapi apabila kita rela doa dan ubah untuk Tuhan, kamu akan diberi ganjaran oleh Tuhan. Jiwa kamu akan menjadi lebih terang. Kamu tidak akan sesat dalam dosa. Ada kala sebab mengapa kita sesat dalam dosa. Kita ikut nafsu, kita beli terlalu banyak barang. Shopping, shopping kalau kita cakap bahasa Cina, shopping maksudnya darah keluar. Apa darah? Warna. Ada kala kita ikut nafsu. Mengapa nafsu? Sebab kita lupa doa. Kita lupa firman Tuhan. Maka jiwa kita walau bekerja kuat, banyak uang kumpul, tetapi selepas itu pun dibazirkan sewenang-wenang. Ada seorang Johannes Liga kata, tidakkah kamu tahu bahawa Tuhan mengamanahkan kamu dengan uang itu? Kita adalah pemegang amanah untuk uang yang kita ada. Betul? Kita bukan adalah kepunyaan Allah. Kalau kamu punya hefty ada berapa bagus, tapi kamu hanya pemegang amanah.
Kamu perlu lihat sebenarnya apa keperluan keluarga, bukan kehendak keluarga. Anak saya memang banyak meminta lah, ini minta, ini minta. Itu memang betul lah. Kalau kita minta pun sangat aneh lah. Tapi kita perlu ajar dia tahu apalah keperluan kamu, apakah kehendak kamu. Ada kala cakap boleh, ada cakap tunggu, ada kala tidak boleh. Cakap bawa handphone, saya cakap umur 18 dulu. Mengapa umur 18? Sebab kamu tidak pandai awal. Okey, ini pendapat saya sajalah. Ada cakap, saya cakap memang boleh kasih kamu, tapi tunggulah. Ada kala anda makan ais krim, tidak boleh, sebab sakit, tidak boleh. Ada kala dia minta keropok, saya cakap boleh lah. Malah saya kasih lah. Saudara-saudari, Tuhan juga amanahkan uang kepada kamu. Jadi kita perlu jaga. Lihat apakah keperluan, apakah kehendak. Untuk membeli makan orang yang lapar, kita ada amanah ambil uang. Bantu mereka yang lapar, bantu mereka yang terlancar tidak ada pakaian, bantu mereka yang orang asing, bantu mereka yang tidak ada suami sudah, bantu mereka yang ada yatim. Dan sesungguhnya sejauh mana yang akan pergi untuk melingkarkan kehendak orang manusia. Kita perlu lihat siapa yang perlu membantu kita, salurkan tangan kita. Bagaimana anda meragukan, anda menipu Tuhan dengan menerapkan untuk tujuan lain. Kalau kita ada orang yang memerlukan, tetapi kita tidak membantu mereka, tetapi untuk tujuan lain, bolehkah kita jumpa Tuhan? Jadi tidak berapa banyak uang yang saya akan beri kepada Tuhan yang saya tanya. Saya tanya, berapa uangnya Tuhan kamu sudah beri kepada Tuhan? Tetapi saya ingin tanya, berapa uang yang sebenarnya itu kepunyaan Tuhan, yang Tuhan ingin kamu simpan dalam perseperubahan. Ada pun simpan untuk orang yang memerlukan, tetapi kamu tidak, kamu untuk sendiri saja. Ada mungkin kita curi uang daripada Tuhan, seperti Nabi Malaki yang kata, adakah kamu berani mencuri uang Tuhan? Kalau kita curi Tuhan punya uang, kita bayar kepada Tuhan. Saudara-saudari, dalam ayat yang terakhir dalam TK ini kata apa? Tidak seorang pun dapat menjadi hamba kepada dua orang Tuhan. Betul kan? Adakah kamu membenci seseorang mengasihi yang lain? Dia kata janganlah kita setia kepada yang lain dan menghina yang lain. Dia akan setia kepada seseorang dan menghina yang lain. Demikian kamu tidak dapat menjadi hamba Allah dan juga menjadi hamba kekayaan. Kekayaan itu maksudnya kekayaan. Harta itu maksudnya kamu tidak bertumbuh kepada Tuhan. Bukan kasih jaga orang tidak boleh kaya. Saya ada nampak orang yang kaya itu dia ada banyak pekerja, dia bawa dan mudah bekerja kepada Tuhan. Jadi apa yang lebih penting dalam Martin Luther kata? Martin Luther kata apa? Reformer dan apa? Tunjuk kepada saya di manakah seseorang menghabiskan masa dan uangnya, dan saya akan menunjukkan kepada siapakah Tuhan sebenarnya. Adakah kamu buat catatan masa kamu muda? Saya akan buat catatan. Apa saya buat masa itu. Saya lebih kurang satu hari ada 14 jam sampai anda belajar selain daripada tidur. Berapa jam saya melayani Tuhan? Berapa masa saya membuat kerja pelajaran saya? Berapa masa saya bersama teman dengan anak saya, dengan istri? Kalau saya anggap saya sebagai hamba Tuhan, saya mungkin angkatkan saya patut menggunakan 7 jam untuk Tuhan, 3,5 jam mungkin datang melayani, 3,5 jam untuk membuat persediaan. Jadi mungkin saya akan berurus sedemikian. Saya perlu ambil 7 jam untuk belajar. Saya mungkin perlu ambil 2 jam sampai 3 jam untuk istri dan anak saya. Saya tahu mengapa saya nak melayani Tuhan, sebab itu Tuhan saya punya Tuhan. Mengapa saya pernah belajar? Sebab saya untuk mempersiapkan untuk Tuhan. Mengapa saya nak anak dengan baik? Sebab saya ingin membantu mereka lebih dekat Tuhan. Hati kamu mesti tahu. Saya kerja sebab saya perlu uang untuk jaga anak, supaya mereka boleh menjadi seorang yang diberkati Tuhan. Uang yang sudah ada, berapa saya beri kepada gereja, berapa saya pergi kepada orang yang memerlukan, berapakah saya banjirkan, berapakah saya guna untuk sesuatu yang tidak sesuai. Mungkin saya suka mabuk, mungkinlah, tetapi saya tidak mabuk lah. Berapa uang yang saya guna untuk alkohol,
Saya tahu Tuhan tidak suka. Alkohol menjadi saya punya Tuhan. Jadi sebenarnya sebagai pengikut Yesus Kristus dalam gereja Metodis, ada 3 perkara yang sentiasa diingati. Kita cakap generous, congkak. Maksudnya apabila saya akan menyertai gereja Metodis, saya tanya 3 soalan. Adakah saya rela puas demikian？为了加入领会，你要问一个问题，就是你赞成这个成为你的生命的一个标杆。Itu adakah itu mantra kamu ataupun kamu punya corak hidup 3 perkara. Dudohan, maksudnya jangan puas, jahat. Do good, buat baik, lega, kasihi Tuhan. Saudara sadari, lakukan semua kebaikan yang anda boleh dengan segala cara yang anda boleh, dalam semua cara yang anda boleh, di semua tempat yang anda boleh, pada setiap masa yang anda boleh, kepada semua orang yang anda boleh, selagi anda boleh. Jadi membuat sesuatu untuk orang baik, untuk orang dengan sedaya baik. Ada seorang bapa gereja dari gereja timur. Dahulu kala kita ada gereja timur dan gereja barat. Sekarang gereja dibagikan kepada 3. Kita ini Protestan datang daripada gereja barat. Betul? Gereja barat itu dipecahkan pada tahun 1054 Anno Domini 18, yaitu dari satu gereja dipecah kepada gereja timur dan gereja barat. Ini papa gereja maksudnya di sebelah tradisi gereja timur. Dia kata apa? Ada seorang papa gereja, church father, 教父。Church father itu gereja papa itu sangat penting kan, untuk memastikan ajaran Kristi itu betul. Oke. Dia kata apa? Bagi Tuhan yang tidak memberikan kebijaksanaan kepada haiwan lain, betul? Haiwan tidak bijak, salah. Tetapi apa? Tuhan menjadikan mereka lebih selamat, sebab mereka tahu apabila mereka ada serangan boleh tahan. Manusia yang dicipta oleh Tuhan terancam saja, tidak berdaya. Tapi Tuhan ingin memberi mereka kebijaksanaan. Tuhan memberi kepada mereka satu kebijaksanaan dan perkara-perkara yang lain, termasuk perasaan kebaikan. Mau buat baik, sebab manusia harus melindungi satu sama lain, mengasihi satu sama lain, menghargai satu sama lain, dan supaya kedua-dua menerima sesuatu berkat dari Tuhan, supaya kedua-dua orang itu memberi bantuan terhadap apabila mereka menjumpai sebuah bahaya. Oleh itu, kebaikan manusia itu, kemanusiaan itu adalah ikatan terbesar masyarakat manusia. Dan barang siapa melanggar perkara itu akan dikira jahat. Saudara-saudara, kemanusiaan yang kita ada itu bukan daripada keturunan kita yang sama. Tuhan yang menciptakannya. Kita memang buat sesuatu yang baiknya, betul? Kan kita lihat orang kasihan, kamu mau jaganya. Kerana Tuhan bertegaskan bahawa Tuhan mencipta satu manusia daripada manusia lain, daripada satu asal yang sama, yaitu Tuhan. Oleh kerana itu, semua orang manusia adalah saudara kita, adalah keturunan yang sama. Oleh kerana itu, kita mesti sama-sama menghadapi kesukaran ataupun kesenangan. Saudara-saudari mengetepikan dan tidak buat apa-apa adalah turun ketika bagi binatang. Kalau kamu lihat orang kasihan, kamu tidak jaga dia, kamu tidak macam manusia. Lentuk dua, macam bukan manusia. Kalau kamu tidak bawa tolong orang, kamu macam binatang. Wah, Church Father cakap ini macam terlalu kalah kok. Kalau seorang yang tidak mau bantu orang, sebenarnya tidak ada kemanusiaan. Jadi kita kata peperangan itu rosak orang ini, tidak ada kekurangan kemanusiaan, sifat kemanusiaan. Jadi saudara-saudari ini seorang abang Kristian dan juga dia sentiasa mententang mereka yang ajaran yang sesat. Kita kata apologetics. Kalau bahasa Malaysia kata apologetic, maksudnya sanggahan falsafah kaya klasik terhadap risalah anti-Kristian. Apologetic itu berkata English lah. Kalau kita cakap bahasa Malaysia itu sanggahan. Sanggahan itu ajaran yang sesat.
Jadi merupakan satu catatan kerja timur yang sistematik. Lahatus diwujud sebagai Christian Cicero oleh Humanist Renaissance. So, maksudnya di mana dipanggil, belajar daripada dia bagaimana menjadi orang manusia yang betul-betul. Ada satu catatan, kamu tahu Apple kan? Apple punya komputer terkenal sekali betul. Dia punya founder dipanggil Steve Jobs. Apabila dia lebih kurang dah mati, dia kata apa? Dia kata bekerja kekayaan tanpa henti itu hanya membuat seseorang menjadi tamak. Dia seorang seperti demikian. Saya mencapai kepuncak kekayaan dalam dunia dalam bidang perniagaan. Di mata orang lain memang saya sangat berjaya, saya sangat berkaya, sangat baik. Walaupun aku itu selain daripada kerja, saya mempunyai sedikit gembira saja. Tidak ada apa saya gembira selain daripada kerja. Akhirnya kekayaan hanya fakta kehidupan yang biasa saja. Dia melihat dia hanya uang saja, sangat tidak ada apa lain. Dia kata apa? Pada masa itu dia berbaring atas katil sakit dan menikmati sepanjang menimpas balik sepanjang hidup dia. Dia mulai berfikir, dia mulai berasa apa? Dia beritahu apa beriktiraf, apa baik orang cakap itu hanya puncak saja, telah puncak dan tidak menjadi apa makna dan apa rasa untuk saya sendiri apabila kematian dia akan datang. Dalam kegelapan saya lihat lampu hijau dari mesin penyokong kehidupan. Dia sudah lebih bawah mati, sudah susah, sudah disokong oleh penyokong kehidupan mesin dan mendengar bunyi medical yang bersenandung itu sangat bersuara. Dan saya mendapati, saya punya rasa nafas Tuhan kepada semakin dekat. Dia boleh rasa Tuhan lebih dekat sudah. Sekarang saya tahu apabila saya telah mengubur kekayaan yang mencukupi untuk bertahan seumur hidup. Sekarang saya tahu apabila saya ada semua itu untuk saya, tetapi saya akan memberi amaran kepada semua orang, jangan berkumpul saja, tidak henti pun ya. Sebab ini hanya membuat saya menjadi seorang yang begitu bita. Makhluk yang bita maksudnya sangat tamak. Jadi Job Wesley kata apa? Adakah maksud Steve Job cakap itu maksudnya tidak mau kaya? Dia kata apa? Job Wesley kata, "Bet all you can." Kita kaya sebanyak yang boleh, tetapi dia kata, "Save all you can." Simpan apa yang boleh dan kasih apa yang kamu boleh. Sebab jiwa kamu bukan diertikan oleh apa yang kamu ada dan apa yang kamu terima, tetapi apa yang kamu kasih. Ada satu contoh yang paling baik, yaitu Yesus Kristus. Dia adalah kaya, tetapi untuk kita akan menjadi miskin, supaya kita boleh kaya dalam rohani, kaya dalam jiwa kita. Jadi semoga baju jaya dalam harta. Harta itu bukan harta bumi, tapi harta surga. Kita mesti kerja kuat untuk mendapat harta yang perlu. Tapi apa yang kita perlu itu perlu ada tumpuan kepada Tuhan. Betul? Kita datang dari tempat jauh kerja. Kenapa? Cari uang. Ada salah? Tidak ada salah. Tapi uang itu adalah simpan baik-baik dan untuk berguna untuk sesuatu yang baik di sisi Tuhan. Semoga Tuhan memberkati semua orang. Amin. Mari kita berdiri.